Lakha 10 Howraghat constituency keparlopon Howraghat Agriculture asaikam ahin pen patirpiponsi lakha 1 Howraghat Kalai arong amekar Ananta Narjari alongle along KAAC EM Khonsing Rongpi arideng pen kechengsi gehu asai katiki kapangchengpon. Pini Matijong niphai 19 arni adap porphai 10 malom Howraghat constituency angkang along sai kachotiki anatthu kepaprangdun thekji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi ardi pidunsi sok katiki asai tangdet pen puthot prekjam ason katiki thuji aphan mathaponsi Howraghat Agriculture asaikam atum pen gehu katiki asai pangchengponlo. Bangso gehu kenongpon along KAAC EM Khonsing Rongpi, Howraghat saikam ahin pen Pabitra Kumar Brahma AEA, Topon Bora AEA lapen Howraghat Kisan Morcha Brijlal Swargiary lapen ari asangho atum chetongdunsi kechengsi gehu katikipon along ardi pidun. Howraghat angkang along number 1 Kalai Gaon arong amekar Ananta Narjari alongle chiri 2 sose along kechengsi gehu katiki pangchengponsi gehu pen akaprek setame kenongponji aphan chesikponji pusi KAAC EM Khonsing Rongpi ahin pen pachinipon. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Doctor Tuliram Ronghang kejapon asorkar Karbi Anglong ta Agriculture Department ahin pen pangtangponsi kimu akhiti ta Karbi Anglong alongle along tan ansose khiti kepachihungsi ilitum kebor-ilo. Lasi dak neli Howraghat homosti along setame ilitum dak non ilitum hai bai bomlo. Isi a-group aphansi dak piponlo, isi model la hisap ladak ilitum patiki ponpo. Laso tikidet pen nangde halaso gehu pen kelong ale setame akurat aphan itum thanpuji. Lasonsi klemdam bom pensi Karbi Anglong alongle along tame gehu akhiti abang ansose pachihung, pachethang aphansi nelitum kebor-ilo. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.